Уе зӕр хорз, радон зымӕгон изӕр та ӕрлӕууыд. Арвит ӕмӕ иумӕ нӕ фембӕлд уын ӕхсызгон кӕй уыдзӕн, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Уымӕн ӕмӕ цы уазджыты ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ, уыдон сӕхӕдӕг цымыдисаг сты. Цӕуыл дзурдзыстӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр махмӕ гӕсгӕ цыфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсут. Райдайӕм уӕдӕ. Алы ныййарӕг дӕр архайы йӕ сывӕллоны раст фӕндагыл сӕвӕрын. Уый та аразгӕ вӕййы кӕстӕр цы дӕсныйад равзары, уымӕй дӕр. Елхотты бирӕфадатджын колледж азӕй-азмӕ цӕттӕ кӕны алыхуызон специалистты. Ахуыргӕнӕндоны кусджыты ӕнтыстдзинад дызӕрдыггаг нӕу. Студенттӕн аразынц ног ӕмӕ ног фадӕттӕ. Хӕрзӕрӕджы колледжы фӕзындысты фӕллойадон къордтӕ. Бӕлвырддӕр нын уыцы куысты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уазӕг Елхотты бирӕфадатджын колледжы директор хӕдивӕг Бигъаты Жанна. Де зӕр хорз, Жанна. Стыр ӕхсызгон нын у абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕй зонын, колледж куыст ӕцӕгӕйдӕр дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ӕвдисӕн хӕрзӕрӕджы цы ӕппӕт уӕрӕсеон конкурсы лауреат сси колледж, ой. Ер дӕумӕ та куыд кӕсы, колледжы кусджытӕ хуыздӕртӕ сты? Стӕй уӕ куыст растӕй банымадтой хуыздӕр? Ӕвӕццӕгӕн мӕ раст банымадтой. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, алы куыстуат дӕр ис къорд ӕмӕ алы къорд дӕр кусы. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр кусынц дзӕбӕх. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ ерысы бацархайдтам мӕ уыцы ерысы нӕ куыстӕн аргъ кодтой ныййарджытӕ, нӕ ахуырдзаутӕ, ахуыр нӕм чи кодта, ахуыр чи фӕци, уыдон, стӕй куысты бынӕттӕ кӕм кусынц, нӕ ахуырдзаутӕ чи уыдысты, уыдон. Ӕмӕ уыдоны аргъмӕ гӕсгӕ мах рауадыстӕм хуыздӕр. Фыццаг. Фыццаг. Ӕмӕ ерыстӕ кӕм цыди? Ерыс уыди ӕппӕтуӕрӕсейон ерыс. Уӕрӕсейы кӕмдӕр, нӕ? Ленинграды. Дӕумӕ гӕсгӕ колледжы сӕйраг хорз миниуджытӕ та цавӕртӕ сты? Мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ. Нӕ колледж у мӕнӕ цыма иу хӕдзар у. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджыты къорд, стӕй нӕ ахуырдзауты къорд дӕр мӕнӕ цыма бинонтӕ сты, афтӕ у нӕ цард. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уой руаджы мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ хъуыддаг афтӕ дзӕбӕх цӕуы, ныридӕгӕн афтӕ уыди. Ды кӕныс хъомыладон куыст колледжы ӕмӕ ер ахӕм исты хабӕрттӕ уыди мӕ, зӕгъӕм, ахуырдзау ӕмӕ дӕ бон нӕу уыцы ахуырдзауимӕ иу ныхас ссарын, афтӕ уыди? Адӕймаг уал азы куы фӕкуса, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр уыди. Фӕлӕ фыццаджыдӕр сывӕллоны уарзын хъӕуы. Ӕмӕ сывӕллоны куы уарзай, уӕд исты куы фӕрӕдийа, уӕддӕр ӕм цыдӕр сдзурдзынӕ, кӕм ӕй бафхӕрдзынӕ, кӕм фӕлмӕнӕй. Ӕмӕ йӕ куы зона, уарзыс ӕй, уӕд дӕм хъусы. Стӕй дӕм фӕстӕмӕ дӕр никӕддӕр сдзурдзӕни. Ӕнӕуарзондзинадӕй дӕумӕ гӕсгӕ кусӕн нӕй ахуыргӕнӕгӕй, нӕ? Ӕнӕуарзондзинадӕй кусӕн нӕй. Сывӕллон куы нӕ уарзай, уӕд кусӕн нӕй. Мӕ мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, махмӕ Елхоты колледжы иу ахӕм ахуыргӕнӕг дӕр нӕй, сывӕллон чи нӕ уарзы. Иууылдӕр тынг уарзынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ архайынц, цӕмӕй уыцы сывӕллӕттӕ раст фӕндагыл лӕууой. Ӕвӕццӕгӕн, уӕ куыст дӕр уымӕн у ахӕм ӕнтыстджын ӕмӕ ӕнтыстджын куыннӕ, куыннӕ у, уый мах нӕхӕдӕг дӕр зонӕм, ног фадӕттӕ кӕй кӕнут ахуырдзаутӕн. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы байгом и фӕллойадон къорд. Уый дӕр зонын. Ӕмӕ Ерман нын раргом кӕ, уыцы къорды кӕмӕн у йӕ бон архайын, стӕй цы кусынц уыцы къорды? Ивгъуыд азы нӕ министрад разамындӕй, разамындӕй байгом кодтам ахӕм ног къорд. Уыдон уыдзысты мастер растениеводтӕ. Хъыгагӕн, зӕгъын хъӕуы, бирӕ зӕххытӕ радысты ӕнӕкуыстӕй. Ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы руаджы уыцы куыст ӕртӕккӕ тынг цӕуы размӕ. Цӕмӕй иу зӕхх дӕр, иу метр дӕр ӕнӕ куыстӕй куы нӕ баззайа. Ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы специалисттӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы проблемӕ ма уа, уый тыххӕй байгом кодтам ахӕм группӕ. Ӕмӕ дзырдтӕккӕ архайы 20 ахуырдзауы. Бацархайдтам Ныридӕгӕн сымах цы куыст паддзахады грант, паддзахадон гранты ӕмӕ уым рамбылдтам. Дыууӕ хатты ма уыцы гранты хцайӕ балхӕдтам трактортӕ, комбайнтӕ, тынг бирӕ техникӕ, цалцӕггӕнӕн хабӕрттӕ, стӕй дыууӕ стыр теплицӕйы. Уыцы теплицӕты ӕнӕхъӕн аз цӕуы куыст. Мӕ дзы йе ахуыр кӕнынц уыцы сывӕллӕттӕ, уыцы ахуырдзаутӕ ӕмӕ дӕсниад исынц. Ӕмӕ ныридӕгӕн цавӕр куыст бакодтой, афтӕ зӕгъӕн, цы ис нӕ бон фенын абон? Керзо же цӕхӕрайы сыфтӕ сагъд уыди. Цӕхӕраджынтӕ нӕ бон у ахӕрын. Цӕмӕй ахуырдзау йӕхи къухӕй алцыдӕр базона, алцыдӕр амонӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ та дзы ныссагътой памидортӕ, джитритӕ. Ӕртӕккӕ дзӕбӕх рӕзынц, алы бон дӕр практикӕ уым кӕнынц уыцы ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ дӕсниад бӕрзонддӕр кӕны. Нӕ бон у только фенын, нӕ телевизионмӕ кӕсты феной, куыд кусы уыцы фӕллойадон къорд. Ӕмӕ дзы архайынц фыццаг курс, нӕ? Куыд ӕй бамбӕрстон, Уыдон сты фыццаг курс. Ӕмӕ ер цы хойраг уыдзӕн уыцы къорды фӕрцы, уый та куыд уӕрӕх кӕндзыстут? Уӕрӕхдӕр цӕудзӕн уӕ куыст ӕви ууыл нӕ хъуыды Ам дӕр та ис ахӕм хъуыддаг. Ахуырдзаутӕ куы сдынджыр кӕной памидортӕ, джитритӕ, уӕд дзы уӕй дӕр кӕндзысты. Хъуамӕ базоной, куыд кусой, куы кусой, дарддӕр куы кусой, уӕд хъуамӕ базоной, куыд кӕндзысты. Дарддӕр сӕ продукци цы фӕуа хъуамӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ иуылдӕр ахуыр кӕнӕм. Ис сын мастер, кӕцы ахуыр сӕ кӕны, дуканитимӕ скӕнынц договортӕ. Ӕмӕ уырдӕм ласынц сӕ Ома ныридӕгӕн нырма ахӕм куыст нӕ уыди, фӕлӕ сомбоны Уыдзӕни, уже уыдзӕн тагъд, о, куы бацӕттӕ уой, куы сцӕттӕ уой, уӕд уыдӕттӕ кӕндзысты. Ӕртӕккӕ та сыл архайынц, кусынц. Джитритӕ бӕттын хъӕуы, памидортӕ бӕттын хъӕуы, уыцы куыстытӕ кӕнынц. Зӕгъын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зӕрдиаг архайынц уыцы ахуырдзаутӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ? Тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, сӕ дӕсныйадмӕ йыл тынг архайынц. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы дӕсныйад нӕ дуджы хъӕуы куыддӕм кӕсы? Тынг хъӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕм куыддӕр сӕхи зӕххы куыстыл нал иргъӕвынц, нал сӕ уыцы куыст кӕнын сӕм нал цыди. Ӕмӕ уыцы рыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ тӕккӕ уыцы куыстӕй афтӕ бауарзтой, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕни, ӕмӕ адӕм фӕстӕмӕ сӕхи зӕххы куыстырдӕм се ргом куыд раздахой, уый нӕ тынг фӕнды. Зонын раздӕр тынг ӕздӕхтой цӕгӕйдӕр се ргом зӕххы куыстмӕ ӕмӕ ер ды хъуыды кӕныс, зӕгъӕм, дӕ саби бонтӕй кӕнӕ ӕрыгон бонтӕй куыд куыстат? Мӕ мад-иу мын арӕх дзырдта, уыдон-иу ацыдысты скъолайы дӕр ӕмӕ сымахӕн дӕр афтӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, хабар, нӕ? Уӕдӕ, куыстам, куыстам. Ӕмӕ дзы не стыхстыстут уыцы куыстӕй? Къласы куы куыстон, уӕд нӕ-иу быдырмӕ акодтой ӕмӕ Сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, не фӕндзӕм кълас уыд, тынг стыртӕ сты. Фӕлӕ-иу нахтор тыдтам, цӕхӕр ӕмбырд кодтам. Мӕ нӕ зӕрдӕмӕ махӕн тынг цыдис, тынг, тынг зӕрдиагӕй куыстам. Ӕмӕ уыцы бонты абон дӕр мӕнӕй рох не сты. Арӕх сӕ сыл фӕхъуыды кӕнӕм мах. Ер дӕумӕ гӕсгӕ уыцы чи сахуыр уыдзӕн сымахмӕ уӕ колледжы, уыдон дарддӕр цы фӕуыдзысты ӕмӕ сымах исты куыст кӕнут дарддӕр, цӕмӕй куыст ссарой уыцы ахуырдзаутӕ? Куыстуӕттимӕ не договортӕ. Ӕмӕ ацы сывӕллӕттӕ уырдӕм ацӕуынц практикӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ уже цалдӕр хатты уыдысты, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг зӕрдиагӕй дзы архайынц. Куы рбацӕуынц, уӕд дзурын райдайынц, цы дзы куыстой, куыд куыстой, мӕ сӕ зӕрдӕтӕм куыд фӕцыди. Мӕ кусдзысты йом. Хӕстӕг нӕм ис Дегусты, СПК Дегусты. Йом вӕййынц. Стӕй ма ис СПК Мир, мӕ дӕр. Кусджытӕ алы ран дӕр хъӕуы. Специалисттӕ нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, адон куы сахуыр кӕной ацы ахуырдзауты ацы дӕсныйадыл, уӕд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕ уырдӕм бацӕудзысты кусынмӕ. Дарддӕр сӕ фӕндаг арӕзт у, афтӕ зӕгъӕн ис. Арӕзт у. Жанна, мӕ дӕ куыстӕн дӕуӕн ды фылдӕр аргъ цӕмӕн кӕныс? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр цы цӕуы дӕ куысты? Мӕ куысты ӕрыгон адӕмимӕ кӕй кусын, уый. Иу бон дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ цыдӕр ма ӕрхъуыды кӕнӕм, ма ма скӕнӕм, алыхуызӕн мадзӕлттӕ кӕнӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр уа, зӕрдиагӕй лидзой, афтид ахуырӕй дӕр цард нӕй. Ӕмӕ урочыты фӕстӕ та Вӕййы нӕм секцитӕ, вӕййы нӕм кружоктӕ ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй уырдӕм цӕуынц фӕсивӕд. Тынг сӕ фӕнды, тынг уарзынц спорт, тынг уарзынц аивад. Мӕхи куы нӕ февдӕлы, уӕддӕр сӕхӕдӕг ауайынц мӕ кафынц, мӕ нырма адӕймаджы ӕндӕр цы хъӕуы. Ӕрыгон адӕмимӕ куы кусай, уӕд дӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн Цыма ӕрыгон дӕ афтӕ фӕхатыс, нӕ дӕ? Ӕмӕ Елхотты колледжы, мӕмӕ гӕсгӕ, горӕтӕй дӕр бацӕуынц, нӕ? Куыд у хабар? Алы рӕттӕй? Афтид горӕтӕй нӕ, Беслӕнӕй дӕр нӕм ахуыр кӕнынц. Нӕхи республикӕйы бирӕ хъӕутӕй нӕм ахуыр кӕнынц. Стӕй ма нӕм ӕрбацӕуынц Дагестанӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Цӕцӕн-Мӕхъӕлӕй. Уырдыгӕй дӕр нӕм ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн цавӕр дӕсныйӕдтӕ уӕ бон раттын? Ер тынг зӕрдиагӕй кӕдӕм цӕуынц, уый зоныс. Тынг уарзынц хӕринаггӕнӕджы куыст, кондитер. Уырдӕм тынг зӕрдиагӕй цӕуынц. План нӕм вӕййы 20 адӕймаджы, фондзмӕ, ссӕдзмӕ бирӕ фылдӕр бирӕ фылдӕр адӕм ӕрбацӕуынц. Ӕртӕккӕ тынг уарзынц трактор цалцӕггӕнӕг, тынг цӕуынц уырдӕм дӕр. Цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй дзы тынг зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц. Электрик. Уым дӕр нӕм алы курсы дӕр и цалдӕргай группӕтӕ ӕмӕ уыцы лӕппутӕ, лӕппутӕ дзы сты электриктӕ. Ахуыр кӕнынц ӕрмӕстдӕр лӕппутӕ ӕмӕ уыдон дӕр тынг уарзынц уыцы куыст. Сӕ мастер у Зӕгъойты Ибрагим ӕмӕ сын скодта бригадӕ ӕмӕ Южный Осетии, Хуссар Ирыстон дӕр ма уыдысты, уым дӕр ма кодтой, объекттӕ райстой, ӕмӕ уым дӕр скодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Зӕгъыс, трактор цалцӕггӕнӕг ӕмӕ сӕ зӕххытӕ та кӕм сты, кӕм архайынц, уый? Нӕхицӕн дӕр и зӕххытӕ, нӕхицӕн и учебное хозяйство, уым архайынц, уым кусынц, уым дӕр алцыдӕр мӕнӕуӕй райдайай, картофӕй, цӕхӕрайӕ, уыдӕттӕ дзы рӕзы. Ма йӕм архайынц. Жанна, ды кӕныс иу хатт ма зӕгъын хъомыладон куыст ӕмӕ ныййарджытимӕ та цавӕр куыст кӕнут ӕмӕ цы ис дӕ зӕрдӕ абон зӕгъын ныййарджытӕн? Цавӕр ныхас сын зӕгъис? Нӕ ныййарджытимӕ мах кусӕм тынг ӕнгом, уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ куы нӕ кусой, уӕд цӕуыл архайыс, уыцы куыстӕн куыд пайда ахӕм пайда дзы нӕ уыдзӕн. Мӕ тыххӕй мах кусӕм уыдонимӕ тынг. Мӕнӕ нӕхи хӕдзар бинонтӕ цыма сты, афтӕ сты. Тынг арӕх нӕм цӕуынц ныййарджытӕ дӕр, урочыты дӕр бадынц, цы хӕринаг хӕрынц сывӕллӕттӕ, уый дӕр фенынц. Сӕдӕйӕ фылдӕр адӕм та нӕм цӕры общежитийы. Уырдӕм дӕр тынг арӕх цӕуынц. Стӕй мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр нӕ ныййарджытӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй ӕрбалӕууынц нӕ разы. Сентябри, вот сентябры райдайӕн вӕййы ахуыразӕн ӕмӕ ӕрбацӕуынц, сом фӕкӕсӕм. Чи лампочкӕ ӕрбахӕсдзӕн, чи цы ӕрбахӕсдзӕн. Фӕнды сӕ иумӕйаг зиу скӕнынц. Иумӕйаг, зиу скӕнынц, цӕгдӕр фыццаг бӕтты. Гыццылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ сты куы нӕ фӕцӕуа, сӕ зӕрдӕ цӕмӕ бахсайа, уый ӕрбацӕуынц, фӕзӕгъынц, акӕнӕм ӕй, бар нын дӕттут, мӕ иумӕ, алцыдӕр иумӕ кӕнӕм семӕ мӕ уый тыххӕй сын стыр бузныг зӕгъын ӕз, уымӕн ӕмӕ нӕм тынг хорз сывӕллӕттӕ и. Мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, фыдуаг сывӕллӕттӕ уӕм нӕй, мӕ ӕз фӕзӕгъын, нӕй нӕм фыдуаг сывӕллӕттӕ, гъер тыххӕй афтӕ куыд зӕгъон, фыдуӕгтӕ нӕм и, нӕй нӕм. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нӕм и, тынг хорз ахуыр сты, тынг дзӕбӕх сӕ хӕдзары сӕ ӕгъдауыл ахуыр кӕнынц, сӕ хӕдзӕртты. Мӕ махӕн дӕр ӕнцондӕр кусӕн у, стӕй нӕ куыстӕй нӕ зӕрдӕ райы уӕд. Ӕцӕгӕйдӕр ӕй уынын, дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ кӕй райы сабиты кой куы фӕкӕныс, ахуырдзауты кой, уӕддӕр дӕ цӕст афтӕ тӕмӕн скалынц ӕмӕ дын стыр бузныг зӕгъӕм, уӕ куысты бирӕ фӕллой куыд уа, ахӕм арфӕ уӕд, уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд хизат. Уӕдӕ махӕн та рекламӕйы рӕстӕг дӕр ӕрхӕццӕ ӕмӕ рекламӕмӕ уал бакӕсӕм. Ӕнусты сӕрты нӕм ӕрцыдтӕ, ӕвдисыс рӕстӕгӕн йӕ хуызтӕ. О чиныг, хӕзнаты хӕзна, ӕнӕ дӕуӕй уаид цард къуырма. Уӕдӕ та зонын йӕ цард чиныджы фарнӕй, бӕлвырддӕр та ирон литературӕйы арфӕгонд кӕмӕн у, ахӕм ӕрыгон адӕймаджы. Йӕ зӕрдӕйы ирон чиныгмӕ уарзондзинад кӕй ссыгъди, уый тыххӕй йын бабар кодтой хӕрзӕрӕджы бӕрнон куыст. Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы разамонӕгӕй нысангонд ӕрцыди Касаты Аслӕнбег. Абон у нӕ студийы уазӕг. Де зӕр хорз, Аслӕнбег. Изӕры хорзӕхтӕ. Фыццаджыдӕр дын стыр арфӕ кӕнын ахӕм бӕрнон бынат ӕмӕ дын бирӕ бантысӕд. Бузныг, бузныг, арфиаг цард фӕкӕн. Бузныг. Фӕнды мӕ фыццаджыдӕр бафӕрсын, стӕй мӕм гӕсгӕ цымыдисаг уыдзӕн телеуынадмӕ кӕсдӕн. Ды цавӕр хъуыдытимӕ райдыдтай ацы куыст? Тынг хорз хъуыдытимӕ. Фыццаджыдӕр ахӕм хъуыдытимӕ, ӕмӕ мӕ коллектив, цы коллективмӕ ӕрбацыдтӕн, уый у фендджын, фӕлтӕрдджын, бафӕрсӕн кӕй зонд ын чи бацамондзӕн, уымӕй дӕр цӕстуарзонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгон разамонӕджы уымӕй стылдӕр амонд йӕ ног Цӕмӕй куысты къахдзӕфтӕ нӕ кӕн хъӕуы. райдыдтам. Ӕмӕ уый цогӕй дӕр афтӕ у, мӕ гӕсгӕ ахӕм адӕмимӕ куы кусай, уӕд уый тынг цымыдисаг куыст рауайдзӕн. Ӕмӕ йӕ фыццаджыдӕр цы снысан кодтай ды? Фыццаджыдӕр уал цы снысан кодтон, куы зӕгъӕм, уӕд ер январ фӕци, феврал райдыдта. Ӕмӕ раздӕр разамонӕг чи у Томайты Мишурхан, уый ӕмӕ коллективы иннӕ уӕнгтӕ скодтой афӕдзӕн план. Цӕуыл кусдзысты, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы планимӕ ӕз нырма биноныгӕй нӕма базонгӕ дӕн, уыимӕ базонгӕ уыдзынӕн. Чи зоны, ӕмӕ мӕм цыдӕр ногдзинӕдтӕ бахӕссон, уый дӕр семӕ аныхасгӕнгӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссын сынӕн бирӕ зонд нӕ хъӕуы, абад ма хӕххытӕ, фӕлӕ ма уыцы ногдзинӕдтӕй фӕстӕ царды хурмӕ рахӕссын дӕр фӕхъӕуы. Ӕмӕ уыдон та хӕсгӕ сты коллективимӕ иумӕйаг куыстӕй, уымӕн ӕмӕ хъӕды дӕр бирӕгъ иунӕгӕй цуан нӕ кӕны дыууӕ кӕнӕ фылдӕрӕй. Ӕмӕ уый мӕ фыццаг нысан у коллективимӕ планыл бӕлвырд ӕркусӕм. Йе афтӕ куы зӕгъон, коллективимӕ базонгӕ уон, уӕд дзы мӕхи ӕрбасайдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ коллективимӕ зонгӕ дӕн. Иумӕ дыууӕ азы нӕ студентӕй абоны онг Афтӕ куы зӕгъон, мӕ мӕнӕ бацыдтӕн ӕмӕ мӕм исчи чидӕр зулцӕстӕй ракаст, куыд хъуамӕ ракӕса уыцы адӕймаг мӕнмӕ зулцӕстӕй ӕмӕ иузӕрдӕм куы бацыдтӕн студент уӕвгӕйӕ, уӕд-иу мын йӕ дзыппӕй къафет чи фелвӕста, кӕнӕ мын тыххӕй цай чи бацымын кодта. Ома, ӕз семӕ зонгӕ дӕн се ппӕтимӕ, уымӕй амондджындӕр та дӕн ӕмӕ семӕ кӕй кусын, цы ма уа хъуамӕ уымӕй хуыздӕр, ахсджиагдӕр. Ер Мишурхан йӕ уым кусы 48 азы. Уыдонӕй 84 азӕй фӕстӕмӕ у музейы разамонӕг ӕмӕ ма ахъуыды кӕнут, уым цас зонындзинӕдтӕй, уыцы сӕры цас зонындзинӕдтӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу хъуыддагӕй тынг тыхсдзысты, фӕлӕ сын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕ уыдзӕнис. Тынг бирӕ фарстатӕ сӕм бацӕттӕ кодтон, сӕ фӕлтӕрддзинад хъуамӕ мӕнӕн дӕр бацамоной, стӕй ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр уырдӕм цӕрӕнбонты кусынмӕ не рбацыдтӕн. Ис дзы ӕндӕр кусджытӕ дӕр, йӕ уыдонимӕ дӕр баныхас кӕндзынӕн, ссардзынӕн ахӕм адӕмтӕ фидӕны, уырдӕм чи рбацӕудзӕн кусынмӕ, йӕ уыдон. Ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕндзысты сабыргай, ӕмӕ кӕддӕр сӕ бон ӕрцӕудзӕн. Аслӕнбег, зонын ӕй, бӕстыхай, кӕм ис музей, тынг рӕсугъд у ӕддӕ бакастӕй, фӕлӕ цалцӕггӕнинаг у. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл та куыд кусдзыстут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, музейыл кӕд стай азы ӕххӕст кӕны куыд литературон музей, уӕд ыл уӕдӕй аразгӕ та скодтой 1904 ӕвдӕм ӕзты. Уый уыдис Терскийы областы музей, бӕстӕзонӕн музей, ӕрдззоныны музей. Уый фӕстӕ нӕхи Къостайыл стай азы куы сӕххӕст ис, уӕд ӕй уый номыл схуыдтой ӕмӕ дзы скодтой литературон музей. Йе ртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ музей мӕнӕ тынг ӕдзӕллаг уавӕры у, уӕд уый дӕр раст нӕу. Музей нӕ Культурӕйы раздӕры министр Хӕбӕлаты Фатимӕ куы куыста, уӕд бахаста йе вӕрӕн. Мидӕгӕй куы бахизат, уӕд сыгъдӕг у. Уӕдӕ йӕ бынтӕ дӕр фидаргонд ӕрцыдысты. Уый уымӕн ӕмӕ музейы, уыцы музеймӕ афтӕ бацӕуӕн нӕй, мӕ мӕнӕ аздур мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, мӕ аппарут. Уыцы музей у национ хӕзна. Уым хъуамӕ кусой специалисттӕ. Ир та мӕнӕ Аланийы кӕцыдӕр ӕмбис чырыстон дин куы райстой, уӕдӕй 1100 азы бонмӕ цы куыстытӕ цӕуы, уыдоны бындурмӕ бахастой ӕмӕ раджы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй райдайдзысты цалцӕг кӕнын. Ирӕй цымӕй райдайдзысты, уый нӕ зонын, уымӕн ӕмӕ уым ис уӕлдӕр хицауад, мӕн уыимӕ хъуыддаг дӕр ницы, хъӕугӕ дӕр мӕ нӕ кӕны. Мӕнӕн мӕ сӕйраг куыст у музейы куыст, мӕ музеймӕ абоны фӕлтӕр ӕрбаздахын. Йе чингуытӕ та цавӕр уавӕры сты? Еросы цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы, уый сӕ нӕ бахъыгдардта? Ӕппындӕр сӕ ницы бахъыгдардта. Нӕ бахъыгдардтаид сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дайцаты Зифа дзы куы нӕ уыдаид, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи сирыст уыдаид, чи хъуынас уыдаид, мӕ сӕ хуыздӕр бынат уыдаид, дӕлӕ Джызӕлы сӕрмӕ цы брондон и, уым. Фӕлӕ чиныг дӕр уарзын хъӕуы, хи хъӕбулы хуызӕн. Мӕнӕ дидинджытимӕ дзурын куыд хъӕуы, афтӕ чиныг дӕр, чиныгимӕ дӕр дзурын хъӕуы. Мӕ ацы Азифа чи, уый сӕм уарзӕгой цӕстӕй кастис. Зифӕйы ӕхсӕвыртӕ сахатыл райхъал кӕ, мӕ фӕрс Зифа, зӕгъӕм, дӕлӕ Къоста 1990 кӕцыдӕр азы цы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, уый къухфыст та кӕм и? Кӕцы къоппы, кӕцы сыфы бын иу дӕр ма дын зӕгъдзӕнис. Уый дзурӕг у адӕймаджы профессионалон ахастытыл ӕмӕ тынг хорз уавӕры сты. Ер нын нӕ бон экспозицитӕ кӕнын нӕу. Уымӕн ӕмӕ музей нырма цалцӕгкӕнинаг у, дӕрдтӕ ивинаг сты, хъӕуы дзы сӕвӕрын мӕнӕ нырыккон технологитӕм гӕсгӕ камерӕтӕ, хъуамӕ дзы хъахъхъӕнӕг уа мӕнӕ чоп хуыйны ӕви куыд хуыйны, йӕ уырдыгӕй ис дзы хъахъхъӕнджытӕ, фӕлӕ уыцы хъахъхъӕнджытӕ сты профессионалон ӕгъдауӕй ахуыргонд не сты. Хъуамӕ дзы уа барадон хъахъхъӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕз уым Хетӕгкаты Къостайы къухфыст куы сӕвӕрон, уӕд уый хъуамӕ мӕ удӕй дӕр тынгдӕр хъахъхъӕд цӕуа, уымӕн ӕмӕ уыцы гӕххӕттыл 10 азы нӕ цӕуы, 100 азӕй. О, кӕм ӕмӕ кӕм и. 140 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ уый хъуамӕ цӕсты гагуыйау хъахъхъӕд цӕуа. Ме ӕз абон маргӕ мӕ куы кӕной, уӕддӕр ӕй нӕ сӕвӕрдзынӕн. Ницы рисгӕ дӕр ӕй никӕмӕн ракӕндзынӕн, тъӕпп куы ауа, уӕддӕр. Уый, нӕ, уый у хӕзна, уый у адӕмы хӕзна. Ӕмӕ уымӕ хъуамӕ уа мӕнӕ Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг Ладемыры куыд хъахъхъӕнынц, йӕ дон дӕр афтӕ хъахъхъӕд хъуамӕ цӕуой. Кӕм сты, уый дӕр уын нӕ зӕгъдзынӕн. Хорз. Аслӕнбег, куыд ӕрыгон лӕппу, афтӕ дӕ фӕрсынмӕ хъавын. Ныртӕккӕ технологон дуг у. Ӕмӕ уыцы хабар та кусдзынӕ, цӕмӕй адӕм фылдӕр зоной, музей кӕм и, куыд ис ӕрбацӕуӕн, цавӕр куыст кӕндзынӕ уым та? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, музейӕн мӕнӕ паддзахадӕн куыд ис внутренняя и внешняя политика. Музей, музейы дӕр ма бӕстыхай дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Ис мид куыст ӕмӕ ӕддӕ куыст. Ер мид куыстмӕ мӕ зӕрдӕ ӕппындӕр не хсайдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ дзы ис, нӕ зӕгъын, наукон кусджытӕ Мисурхан, Хъесаты Эльзӕ. Хъесаты Эльзӕ Къостайы сфӕлдыстад куыд зоны, афтӕ ӕз нӕ республикӕйы никӕй зонын, цӕмӕй йӕ зона. Тайцаты Зифа, уӕдӕ уӕладзыгтӕм чи кӕсы, уыдон, Цхуырбаты Сергей, алкӕмӕ дӕр сӕ сӕхи зонындзинӕдты уаргъ. Ӕмӕ уыдон цы план скодтой, уымӕ ма цы ивддзинӕдтӕ бахӕссон, иууыл кусдзыстӕм. Фӕлӕ ӕз мӕ размӕ ӕвӕрын сӕйрагдӕр хӕс куыст студенттимӕ, скъолатимӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадонтимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы сцалцӕг уа музей, мӕнӕ биноныг конд куы рцӕуа, куы йӕ байгом кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, зӕрдӕ дзы куы барайа. Гъе уӕд мӕ хъуыдыйы ис скӕнын чысыл студи. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны поэзи дӕр ӕмӕ литературӕ дӕр никуы баурӕдта. Ис нӕм тынг хорз фысджытӕ, адӕмонтӕ ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕм дӕр афтӕ у сӕ ахаст ӕмӕ. Адӕймаг куы нӕуал вӕййы, уӕд ӕй арвмӕ фӕхӕссынц. Уымӕй уымӕн ницуал пайда и. Это нужно живым, но не мертвым. Фӕлӕ адӕймаг цалынмӕ удгас у, уӕдмӕ хъуамӕ уыцы студийы фадат уа студенттимӕ ӕмбӕлынмӕ, ахуырдзаутимӕ ӕмбӕлынмӕ, йӕ хъӕлӕс ныффыссынмӕ. Акӕсӕм ма дӕл абон дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамил, дзӕнӕты бадинаг Джусойты Нафи. Уыдонӕн цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ сӕхӕдӕг куыд бакӕсыс, уыдон баззадысты. Мӕ сӕм абон мах уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ ды дӕр зоныс, цы хуызӕн лӕгтӕ уыдысты, уый ӕз дӕр ӕй зонын. Нӕ бон сӕм бавналын уыдис. Фӕлӕ-иу 20 азы фӕстӕ чи райгуыра, мӕ уыл 20 азы куы рацӕуа, уӕд ын ахӕм фадат нӕ уыдзӕнис. Мӕгуыр уый. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ фехъуса, ӕмӕ уыцы Хуыцауы рвыст лӕг цы дзыхӕй, цы взагӕй дзырдта. Мӕ йӕ афтӕ сӕ хъӕуы. Ӕндӕр мӕ дӕр у мӕ хъуыдыйы ис ир хъуыды фӕндтӕ махмӕ. Ӕмӕ ир кӕд сцалцӕггонд уыдзӕн, уый план вӕрд нӕма и нырма? Планы ис, уымӕн ӕмӕ ир мӕнӕ Аланил дон саргъуыды бӕрӕг кӕндзысты 2000 дыууын дыккӕгӕм азы. Ӕмӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын, нӕ зонын, уӕлдӕр хицауад куыд хъуыды кӕнынц, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыцы азмӕ цыдӕриддӕр бахастой планмӕ, фӕткӕвӕрдмӕ, уыдон конд ӕрцӕуой. Ӕмӕ нӕ зонын, абон уа, райсом уӕддӕр ирон литературӕйы музей йӕ куыст кӕндзӕнис тынг аив, тынг рӕсугъд, фадат хъӕуы, алцӕмӕн дӕр хъӕуы фадат. Абон бирӕ ӕнӕфендтӕ литературон музеймӕ къах дӕр чи никуы бавӕрдта, уыдон райдыдтой. Ӕмӕ мард уыди, ӕмӕ гас уыдис. Ӕмӕ кӕм и, уый куы нӕ зоныс, уӕд ын цы зоныс, мард у ӕви гас у. Бакӕс уал ын йӕ уавӕртӕм, фен ӕй, ис дзы фадат, нӕй дзы фадат, закъоны домӕнтӕм, ӕндӕр цавӕр домӕнтӕм, ӕмӕ уый фӕстӕ дӕ дзых ныххӕлиу кӕн. Фӕлӕ фыццаг сӕ дзыхтӕ ныххӕлиу кӕнынц, уый фӕстӕ та ӕмбӕхсгӕ бакӕнынц. Аслӕнбег, ӕрдӕумӕ гӕсгӕ нӕ дуджы тынг зын у мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй чиныг цӕра. Ис ма уарзондзинад чиныгмӕ райгуырын кӕнын? Ӕрыгон фӕсивӕд, афтӕ зӕгъӕм. Ӕцӕгӕйдӕр чиныг тынг мидисджындӕр кӕны цард. Алинӕ Макъора, ис. Мӕнӕ адӕймагӕн сылгоймаг йӕхи бар куы нӕ вӕййы ӕмӕ йӕ хъӕбулмӕ куыд фенхъӕлмӕ кӕсы, чиныг дӕр афтӕ у. Автор йӕ чиныджы цы бавӕра, уымӕ йын ӕй бауарздзысты. Ӕндӕр ӕдылы-быдылы фыстытӕ куы ныккӕнай ӕмӕ дын ӕй ахуыргӕнӕг куы бакӕса, исчи куы бакӕса, ӕмӕ уый зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй нӕ парахат кӕндзӕн. Ам дӕр афтӕ. Сывӕллонмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, чиныгмӕ дӕр афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ хъӕуы бауарзын кӕнын. Сывӕллоны куы нӕ схъомыл кӕнай, уӕд цыфӕнды рӕсугъд куы уа, нӕ Хуыцау лӕг къух куы авӕра, уӕддӕр ӕй ничи уарздзӕн. Чиныг дӕр куы рацӕуы, уӕд ын хъуамӕ уа фыццаджыдӕр бындур, презентаци, апп, хъуамӕ дын дзы чи ппӕла, уый йӕхӕдӕг литературӕ йын уа уӕз. Ӕмӕ ис бауарзын кӕнын. Аслӕнбег, нӕ рӕстӕг хъыгагӕн афтӕ фӕкъуындӕг у мӕ фӕци нӕ рӕстӕг ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарынмӕ кӕй бантысдзӕн цы сомбонӕн цы нысантӕ скодтай, уыдон. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕхсызгон мын уыди а изӕр махимӕ кӕй арвыстат нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Ног фембӕлдмӕ.